Yeah, I mean, if you don't touch them, they don't touch you. Of course. Yeah. Breakfast in Khao Sok. Let's eat the best omelette in the world. It's just unbelievable. This is a drug who was illegal before, but now legal. This is work opposite. We believe it. Opposite of marijuana. Opposite of marijuana. When you go like, Name of this plant? Kathom. Kathom. In America, they sell it legally for a long time. Thailand just open. I feel like I will take one. I don't know, I drink 2 cups of coffee. I took half it. The whole leaf. Yeah, I take 2 this morning already. This is opposite of ซุปมันจะหอมซุปแป้งทอดมาดิฉันนะ marijuana makes you more sleep, I think. It's like caffeine. So this plant was illegal before. Home, mark. คือแมวที่บ้านมันเข้าไปก่อนเนี่ย Maya Roy. แล้วนอน2-3 คืนแล้วไม่ได้ก่อนเลย อะไรนะ They are over there before. Uh-huh. Last night moving here. The first time they moving here. If you don't touch them, they don't touch you. They're friendly. Yeah, I mean, if you don't touch them, they don't touch you. Of course. Yeah. No. No. Beautiful. But it's like with almost animals, you know. Yeah, they are against, you know. If it's not a tiger. Yeah. But like a bear in Sweden, if you don't touch the bear, they don't touch you. Yeah, it's defense, you know. They go there, I go here. Yeah, just keep distance. Yeah, keep distance, Everybody defense. Yeah. When you don't know each other. Yeah, Corona distance. But this is really poison? No, not at all. Aha, you joked me. I think a leg spider is more poison. Small spiders. What do you call it? The black widow. Big window, yeah. Yeah. That one. Now let's see how they do the best omelette in the world. Oh. เดี๋ยวตายังไม่ This is the best omelette in the world. I have tried it. อะไรนะ เดี๋ยวไข่ไปล้างก่อนคลีนซักรีดไข่บอกจะชินะไหมใช่ good พอไหม ดีมาก 3 ลูกพอไหม Some good ดีมาก You want omelette ที่รัก ค่ะนิดหน่อย Yeah. 3 ใบพอไหม Yeah, พี่ some ดีมาก ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นของเขาจะกินอเมล็ดนะ Eat something with this duck egg ได้หมดทุกอย่าง เป็ดไก่ ไข่เป็ด ไก่เป็ด มินินะอันนี้ปิดก่อนโอ้รู้สึกไก่ยูนี่ชั่วมากเลยนะทีนี้เราก็ตอกไข่นะ Breakfast in Khao Sok ไข่แดงเยอะมากเลยพี่เจ้าของไม่ได้กินเพราะอะไรพี่ลูกค้ากินหมดสีแดงเฮ้ยเลยกูหมายังชอบเลยพี่แคลเซียมกัดแม่งหมดคอกเลย The joke is so สีส้ม เลยแล้วมันสดใหม่ทุกวันไม่ได้ค้างเลยอ่ะพี่ New every day fresh app มีขนาดครึ่งไข่นะใบเนี้ย not onion shallot ก็มีหอมใหญ่ใหญ่ shallot Charlotte Yeah. Charlottenlök in Swedish Yeah. Charlotten onion Did onion with shallot the big one is onion แล้วก็ชับนะ เอาอะไรนะมือโปรถ้ามือล็อกจะล็อกได้ บางวันต้องร้องให้ลูกช่วยบีบหัวมือ อ๋อถ้านิ้วล็อกนั่นเหรอ ใช่ ขูดควายถ้าขูดมันจะโล่ง หนูไม่อยากเก็บไงแต่มีเพื่อนไปขูดมันแล้วไม่หาย มันช่วยได้อยู่จะยกเหรอ
เดี๋ยวไม่ทอดspring onion A spring onion, yeah. ระวังนะลูกมันจะหกใส่ตัวเอง สีสัน กิ แล้ว น ไง วิตามิน B12 จะได้ใช่หนูกิน น้ำเหลืองจะได้ดี หนู วิ กิ ตาน มิน B12 มีกิน B12 อยู่ Lampla, fish sauce. เราก็กะเอาตามเราช เอ้ อบ ย แค่นั้น น้ำปลามันเค็มมันไม่ Instead ใช่ of แม็กกี้ instead of salt, they use fish sauce instead in Thailand. แล้วก็คลุกมันเอาไหมดูไหมดู ไม่ปียาแย่งชนิดกองเกาแบบชามทำชนิดทำไม No need for electric machines here. เอารู้ความหมายด้วยอ่ะว้าวจะไม่หัดลงไปฮะเดี๋ยวแคมเมราอีกมาน็อตก็ Looks so good. ไอ้จ๊ะ You can do like this ไหม มันใหญ่ This can อะมันก็โอ้ยแข็ง Kaikio. Oh, Dima. I do also in Sweden when I do pancake outside. I don't want to destroy this omelette. เดียวกันนะ I'll leave that to the professionals. Professional But I can do, but I have a Lek frying pan. This is Jai. ง่ายกว่า Ah, my God, that's beautiful. You want some bread or No, this is good. Yes. You don't need more if you eat a Thai omelette. okay Thai omelette Not this and- falang toast. and ข้าวต้ม พลังบ้าน Move on, I eat ข้าวต้มตอนเช้ากินข้าวต้มอร่อย the rice เก็บเพิ่งกินครั้งแรก porridge, เมื่อวานนี้ rice soup. very good Very good. ไหนนะ Mitton.เอาไป I eat omelette แต่ว่าลู also. กค้า okay That's ลูก good. ค้า right so That's good. and the chicken egg You put in a chicken. Aha. โอ้สุกไปนะอิสระนั่นสุกไปแล้ว Perfect joke. นี่แหละถ้าไม่สุกเมื่อวานบนที่เขาไม่เข้าใจเหมือนเราบางครั้ง มันสุกไปแล้ว แต่เราถ้านั่นมันแบบสวัสดี สวัสดีตอนเช้า Savadi ค่ะ dom. สวัสดีตอนเช้า ว้าว กระเทียม กระ เจี เที ย ยว ม ขิง ขิง จินเจอร์ หอม เอ้ยจินเจอร์จินเจอร์ ผักชีไทย for you Kapkuna kap. if you want more เค็ม little bit you can do yeah very good you too I'll select next to you อุ last ส time. กายอ่ะ In the middle, okay. ไม่เป็นไรค่ะ this is on the ข้างในอาจจะไม่ Unbelievable เยอะนะพี่นะจ้ะใช่ หม้อเดียวกันแต่แบ่ง Oh, ของลุงยกไปให้ very ลุง good. Oh, look at that. เดี๋ยวซอนกับจ้อมเดี๋ยวเอาซอนกับจ้อมไม่ไปแล้ว Nampla. น้ำปลาอีกนอตน้ำปลา Did you eat first or you wait yeah okay Yeah, I would like. It's not so perfect. you use normal rice first or like broken You put omelette in that? Yes, can. Why? อร่อยหมอvery good. Let's eat the best omelette in the world. เขามาเห็นว่าทำไมตักไข่ใส่อเมริกใส่บอกว่ามันอร่อยเพิ่มขึ้น Take your time, don't worry. It's just unbelievable. อะไรอ่ะ
รองทองกันเดี๋ยวไม่ว่างไม่กิน I do a mark wine. Mmm. อร่อย Aroy. เรื่องมากทำหน้าทำตาให้มันหน่อยไอติ้งมอเกาะเขาอร่อยมออร่อยเป๊ะ ข้างในมันเยอะมากไง And this is cow rice, and they do it inside the palm leaves. Khao Tom Mat. yes yeah yeah you can remember โอ้ไอโปรเฟชชั่นอล okay do like this เนี่ยจะไปเก็บถ้วยข้าวก่อนเดี๋ยว I put another one this and put in here then this do like this straight up like this ผมบอกเรื่องเวลาแล้ววันนี้จำกัดเวลาได้มาโรงเรียนเสร็จก็มาเล่น this หมดครับแต่ว่าเมื่อได้เมื่อจะทบ Dimak blue sky. ดีมาก ในรถเดียวนะไม่ใช่ว่าเขาเรื่องเขาลงเดียวไปทำไม Are we finished? No, I'm Swedish. It's a bad joke. Old joke. Are you finished? No, I'm Swedish.